Dobrodošli u 10. izdanje podcasta Radio Miller epizoda u kojoj ćemo govoriti o reprezentaciji Njemačke, Bayernovim reprezentativcima i o Njemačkoj U21 reprezentaciji koja je europski prvak u tom uzrastu. S vama je ovog puta standardna postava Mihajlo Zekanović i Nikolaje Golea. Kolega, pozdrav, dobrodošao. Kolega, pozdrav i tebi i hvala prvo na pozivu. Evo ja bi da se odmah konkretno bacimo na posao, ali da počnemo nešto ipak malo drugačijim redoslijedom nego sam to rekao evo u najavi. Njemačka U21 selekcija pod vodstvom Stefana Kunca pobjedila je u finalu Portugal 1-0 i osvojila treći put U21 euro. Drugi put da ti ispravi, jednom su izgubili finale protiv Španije na ovom zadnjem prvenstvu. Da, ali u povijesti treći put. U povijesti jeste to da. Jer imaju, čini mi se, 97. ili tako nešto, ajde sad da ne tražim. Uglavnom treće je kao i senior imaju 3 eura, evo sad i U21 3 eura. Još i žene da budu imale 3 eura i tamo na... da se sve utrostruči. Pa kad već imaju jaku žensku ekipu i Wolfsburga i Bayerna u evropskom ženskom fudbalu, tako da što da ne. Da. A Kuncu je u biti ovo bilo treće finale, 2 je dobio i jedno izgubio, što si rekao, od Španije. Tako da postoji čovjek majstor za U21. Pa vidjet ćemo ga možda i on poslije Flicka naslijedi reprezentaciju u seniorskom timu, ali do tog ima jako dugo. Da, u biti govorilo se dosta o tome prije nego što je Flick bio u ikakvim planovima. Kunc se spominjao kao ozbiljno rješenje za nasljednika Leva, ali eto onda se desilo šta se je desilo sve i tako da je ispalo, evo, po meni i bolje da Flick to preuzme nego Kunc, ali eto 58 godina, ne znam šta će biti poslije. Već dobiva i on neke pozive od klubova čak da preuzme, ali rekao je da želi odraditi olimpijske igre sa U23 i tek onda će vidjeti kao gdje i šta dalje. Pa dobro, u suštini mislim ti treneri što vode omladinske selekcije nije baš nužno pravilo da moraš biti dobar u tim selekcijama, da budeš poslije dobar u A. Evo na primjer, imali smo primjeri sa Veljkom Paunovićem koji je s Vladom Repkom Srbije uzeo trofej i poslije je vodio Chicago Fire i sad je u Championshipu, tako da nije nužno da sad moraš biti dobar trener u seniorskim selekcijama, a da prije toga moraš osvajati kao što Kunc sad osvaja sa mladom Repkom Njemačke. Da, ma nema pravila, ali u biti, ne znam, Kunc je uspio s Njemačkom napraviti stvarno odlične stvari, ali to je zato što je tu uspio napraviti atmosferu i jednostavno... Organizovaniji sistem mnogo. Ma da, a sad ne vjerujem baš da bi bio nešto uspješan u klubu i to je sasvim drugi svijet, tako Ali eto, da se vratimo temi, da ne širimo previše, evo trijumf koji je iznenadan, u biti niko nije računao na ovu mladu reprezentaciju Njemačke da može tako daleko stići i trijumf koji je dobro došao i velikom elfu, jer evo uz ovo osvajanje malog eura iznenada povećava se interes ovdje u Njemačkoj, kompletne njemačke javnosti za veliki euro i dosta je to pokrenulo euforije i sad se javnost zaista okreće Levovom odabranom timu i očekuju da i njih vide u sličnom izdanju. A ono što je meni odmah na prvu zasvonilo, evo dok sam sinoć finale gledao s Portugalom, je ta atmosfera u toj momčadi mladoj Njemačke i ta energija s kojom su igrali. To je naprosto ono što je Elf nekad imao i što mu sad fali. Pa to smo diskutovali u prošloj emisiji kada smo pričali o njemačkoj reprezentaciji, koliko je taj njihov poznati mentalitet i koliko je ta atmosfera pala, ali mogu od tih juniora mnogo tog da nauče, jer slažem se, zaista se vidjelo i prije početka utakmice i govor u polufinalu utakmice sa Holandijom, zaista se vidi koliko je zapravo tu zdravija atmosfera i koliko su oni odvojen svijet u odnosu na ovo što se dešava u A timu, jer eto, da 2019. možda jesu izgubili finale, ali ih opet nije pogodila ta činjenica što je A selekcija ispala u grupi svjetskog prvenstva i opet su došli do finala i pokazuju taj kontinuitet i pobijedili su sigurno po imenima mnogo jaču reprezentaciju Portugala. Sigurno. Pa bar dvije reprezentacije su imenima i talentom bile ispred Njemačke, ali vjerojatno i više malo, jer na reprezentaciju nije niko računao u biti. Ali eto, presudile su te dvije stvari po meni, upravo ta energija i taj momčadski duh i Stefan Kunc koji je došao u finale Eura 3 puta što smo rekli i 2 puta je osvojio. Stvorio je jedan baš jak tim, jer ne jak tim po imenima, po talentu, nema tu zvijezda. Havertz je bio u biti jedina, može ga kao neka zvijezda. Misliš Wirtz? Wirtz, mene Havertz, da već sam u seniorima. Ali od početka
početka težio tom timskom duhu, zajedništvu, entuzijazmu i na kraju je dobio stvarno odličnu atmosferu i u biti na tome je bazirao cijeli uspjeh, i onda mu kasnije na to sve nije bilo teško dodati taktičke elemente, ali opet u maniru čovjeka koji je svjestan s onim s čim raspolaže i šta ima, i tako se i postavio i na kraju evo ispala opet jedna odlična priča. Kasnije se u biti izjava i komentar svih igrača i stručnog stožera u biti istog se dalo isčitati da su dio motivacije i energije i snage pronašli i upravo u tome jer su bili podcijenjeni, jer niko nije računao na njih, ljutilo ih je baš što se na njih ne računa, što je puno više bilo fame oko nekih drugih talentiranih klinaca u drugim reprezentacijama, pogotovo Holandiji i Portugalu. Taj neki narativ da su bez puno talenta, da ne vrijede puno, to je njih motiviralo da pokažu svima da se ipak može ukoliko se napravi posao na više polja, odnosno ako sve uklopiš kako spada u sistem. A Kunc je stvarno posložio sve kockice i imao je dobru atmosferu s igračima i plan na terenu i igru, i vidjelo se u poluvremenu u finalu kako da je nešto im u slačionci drugačije rekao šta da odrade. Portugal na kraju nije imao rješenje na to. U polufinalu protiv Holandije Berisha zaista nije imao sreće, Luik je pogodio 4 prečka i pored toga imali smo dojam da su mogli dati 10 golova koliko su na terenu bili superiorniji, a što si rekao na papiru i ta Holandija i Portugal pa i Francuska koja je ispala od Holandije da je prošla isto bi bila sigurno dosta veći favorit, i to što si rekao za podcjenjivanje je uvijek glavni recept za osvajanje tih trofeja u reprezentacijama. Eto uzmemo Portugal na prošlom evropskom na kojeg niko nije računao, za koje da je najslabija generacija u istoriji Portugala sem Ronalda, i eto šta se desilo. Tako Italija 2006. svjetsko isto niko nije nešto gledao na njih do finala, i to jednostavno to u reprezentacijama one ekipe sa najmanje pritiska najdalje doguraju i tako se dešava i matica. Uz dobru atmosferu i upravo to. Ali što kažeš, čak i u finalu su isto i Portugal su mogli razbiti da je ušlo sve ono što su imali i da nije bilo nekog možda i pretjerivanja u završnici. Ajde dobro, možda ne pretjerivanja, ali da su bili malo koncentriraniji, a kasnije me pogotovo Adeyemi bi naživcirao jer u 3-4 izgledne prilike bilo je neki... Mogla vidjela se baš i pritisak i... višak poteza i tako. Ali čak sam se bio plašio kasnije da će biti kažnjeni jer nisu na vrijeme dovršili taj posao, a mogli su realno. I čak se dalo kasnije vidjeti da je Portugal ostao zatečen jer bio je bez odgovora u zadnjih 10-15 minuta kad su trebali stisnuti da dođu, da idu po to izjednačenje, bili su nekako bezglavi i besmisleni u biti. A sve to bio zbog toga što Njemačka imala tako strašnu energiju i oni startovi i nevjerojatno. Zaista, svaka čast. Za sve pohvale i da ovi stariji malo nauče od njih. Da, koliko znači dobra atmosfera i zdrava atmosfera u timu. A nije da tim nema kvalitet kada se pogleda startnih 11, ali zato u slačionici što smo pričali, to je neka potpuno druga dimenzija. Da, pa evo, nadam se da su uspjeli neku koheziju unutra postići, da je sve u redu, bar tako izgleda na terenu, mada evo novine su opet pokušale malo napraviti tu nekih senzacija, tipa da ne znam, bilo je u Bildu ili kao Bayernovi se ljute, ne žele igrati sa 3 natrag. A iduće sezone će igrati sa ne znam i on koliko natrag sa Nagelsmannom. Da, a Chelsea se ljute isto, osvojili su Ligu prvaka, žele biti glavniji u startnoj postavi, tako, ali dobro, to su ti medijski, bildski natpisi, ne treba uzimati previše, iako su u kampu, oni tamo s njima prate sve, ali moraju nešto pisati, ja ne znam, po izgledu na terenu, protiv Latvije pogotovo, po meni štima atmosfera, ne pucaju sad nešto previše, ali Latvija zaista po meni nije nikako mjerilo, jer neki dan protiv Danske, ne znam šta da kažem, to mi ide lično na onu bezidejnu Njemačku koju bi se jednostavno ne dao, koji je došlo za sjećenje sa Joakimom Levom i na kraju po meni je čak Danska na momente bila i bolji rival, ali opet
mislim. Evo, odigrali su ove zadnje utakmice pred Evropsko, koliko se te neke nedostaci mogu promijeniti u ovih 10 dana, zaista ne znam, mislim i Francuska ne blista, oni ne igraju nešto sad ekstra wow, ali opet kod njih je atmosfera dobra, eto, postoje sad viralna ona slika Mbappea, Griezmana i Pogbe igraju zajedno košarku, tako da mnogo je kod njih bolja atmosfera i samo na to su već u mnogo boljoj prednosti nego Njemačka. Pa dobro, jesu, da, da se vratimo na Dansku onda prvo malo, pa ćemo na Latviju i općenito onda neki zaključak donijeti. Zanimljiv mi je podatak bio da Njemačka u 5 posljednjih prijateljskih utakmica sa Danskom sve su bile neriješene, znači nijednu nije uspjela dobiti. Dobivaju ih samo u službenim mečevima. Tako pa, se desilo i ovaj put. Su dobili zadnji put, ja mislim čak. Da, tako da i ovaj put bilo. Vidi nešto, sad se, evo, kad obe pogledam, pa nema mi smisla, sad si počeo vježbati, znači taj, ne sad, ali evo sad ga želiš usavršiti taj sustav sa trojicom štopera od traga. I onda za prijateljske uzmeš Dansku i Latviju, znači dvije reprezentacije koje ti uopće ne mogu to testirati taj sustav kako treba. Jer niti napadaju nešto strašno, ne mogu te staviti pod neki ekstra pritisak, ne znam, to mi je bez veze, pogotovo sa Latvijom. Dobro, Latvija, ajde, utakmica za zadnja, za nabiti ih 7-1 da bi se malo atmosfera popravila, da dobiješ na samopouzdanju i ako je to onda to je ispunjeno i dobro je ok, ali ne znam, taj sustav sa trojicom nazad kako će funkcionirati, nismo dobili odgovor neki u biti. Pa ja mislim to svi koji me poznaju mnogo dobro znaju da ja nisam neka velika pristalica tog sistema sa 3 nazad, ali eto i Thomas Tuchel i Nagelsmann su ove 2 sezone jako demantovali sa tim i to zaista, pa i Conte u suštini, i to može izgledati dobro, ali normalno zato prvo moraju se pogoditi mnogi faktori, mnogo kockica i da ovo što si ti rekao, Danska i Latvija nisu baš neka mjerila da se vidi da li se te neke stvari poklapaju, a protiv Danske, kao što sam rekao, meni je to toliko izgledalo bezidejno i mislim, nije tu bilo ni Krosa ni Gorecke, ali opet. Da. Ako ti bez takva 2 igrača ne možeš protiv Danske, onda protiv Francuske, šta ako dan prije Kimmich bude zaražen koronom i šta onda treba utakmicu otkazati. Jednostavno, na to se nikako ne mogu vaditi, igrala je skoro najjača postava i sve je toliko bezidejno izgledalo, a veoma je i dobar detalj bio sa Saneom koji u jednom momentu utakmice uopšte ni radio presig, niti je pritiskao, niti uopšte bio zainteresovan, da mu je Kimmich prišao i odgurnuo ga i vikao na njega, tako da i to je mali neki dokaz da nije baš najbolja situacija u toj slučajnici. Sané se definitivno čini kao da nije unutra. Kao da mu se ne da igrati, a toliko je kukao što nije bio na tom svjetskom 2018. Umjesto da sada, kada već Le vide da mu se dokaže u inat i to što ga tad nije zvao, on kao da mu se ne da ili da ne želi biti tu, kao da bi radije da bude sa svojom curom ili tako nešto, ne znam. Čuva se za službene utakmice. Pa i te službene kako odigrao sad u Bayernu zadnja 2 mjeseca. Ma da, šalim za to, ne možeš tako raditi, to je totalno neozbiljno. Ne znam, evo, sa Latvijom, baš rekao sam ti prije, sad imam dojam da Havertz mi je puno bliže u prvih 11 nego Sané. Pa ako će Miller igrati centralnog napadača, Havertz ima ogromne šanse da stane na to desno krilo, no ako će Miller igrati to desno krilo, a Werner špica, onda su po meni jako male šanse za Havertza, jer onda na krilima gubiš brzinu, a sigurno ti Sané i Gnabry neće biti na klupi, već samo jedan od njih dvojice, ali mislim Havertz zaista jako dobroj formi i taj gol u finalu Lige šampiona mu je digao i PR i psihu i formu i apsolutno sve, tako da ako Miller bude centralni napadač, slažem se, Havertz će biti u startnoj postavi. I sa Latvijom je Havertz što je odigrao prvo polovrijeme, mislim bio je puno siguran, sa puno ideja, puno rješenja. Mislim, Latvija nije mjerilo, ali mjerilo je, kasnije ulazi Sané, ima 2-3
greške protiv takvog protivnika, pogotovo jednu što je izgubio ono gdje ti na tom dijelu terena tako osjetljivom gubiš loptu. I opet izgleda loše kao protiv Danske, ono, po govoru tijela. Da, apsolutno. Ajde, protiv Danske, ono, možda se reći da nekih 60 minuta da je to i bilo onako solidno, ništa posebno, ali solidno za jednu pripremu utakmicu. Kasnije su došle i one izmjene, tako da ono, nema se tu šta puno ni komentirati, razvija ritam i svakako je ne znam koji je u biti bio smisao, zašto Danska baš... Kao da se boje da nekog jačeg uzmu, da se ne obrukaju i da atmosfera... Ubilo bi atmosferu definitivno. S te strane se ja slažem, bolje je Latviju uzeti kao što je sad bilo, ono, radi samopouzdanja, radi tih gola, jer zamisli sad da su, ne znam, igrali prijateljsku sa Belgijom i neriješeno ili izgubiš i onda ono, nikakvi dolaze, atmosfera ono, lošija, svakako su ovdje dosta ljudi ohladili za reprezentaciju, ono, nema ko prije nekog naboja, tako da morali su raditi nešto, evo ovako sa Latvijom pa da zabiješ 7 golova, to malo digne i eto uz ove mlade koji su sad baš podigli atmosferu, počinje se nekako kotrljati taj neki osjećaj za euro, za... Pa sve do to kako budu igrali protiv Francuske i protiv Portugala, jer mislim oni mogu proći kao treći, ali opet malo bi to za Njemačku bilo veliko poniženje da se raduju u prolasku sa treći, ono, kao treći. Mislim, ajde pitaj onu generaciju iz 2012. godine da li bi pristala tako nešto. Nema šanse, tako da... Pa jeste, ali eto, grupa je teška, tako da ne znam. Ja... Jeste teška grupa, ali imali su isto 2012. jako tešku grupu i sa još jačim, mislim ne još jačim Portugalom nego ovim sad, ali isto jako nezgodan Portugal sa Ronaldom i Nanijem i Pepeom u Prajmu. Pa ono isto Danska koja je bila jako nezgodna i ono poslije su prošli u polufinale protiv Italije gdje su dosta nesretno ispali i tako da ono Njemačka uvijek u tim najjačim utakmicama blistala, sada evo vidjet ćemo kako će proći ili ono ja se zaista plašim nekog debakla kao protiv Španije u oktobru. Pa mislim da neće tako teško da će se tako nešto sad desiti, ali upravo je to razlog evo zašto on ta trio traga sada vraća, nisu to igrali od 11. mjeseca koliko se ja sjećam prošle godine i sad ih vraća evo za ovaj euro i ubijeđen sam sad 100% da će to igrati bar na otvaranju protiv Francuske. Upravo je to, mislim sam je to priznao isto ovim nekim novinarima što su, nije s njima u kampu, ali su tamo kampiraju pored njihovog kampa, da plaši se te defanzivne nesigurnosti koja se uvukla evo zadnjih 2 godine, ne znam, nisam više. Od svjetskog, od one Koreje. Ba da, upravo to i onda na kraju ti je došlo i onih debakl od Španije i onda ti Makedonija jedna kod kuće zabije ti 2 gola. Kad je povijedla, onda isto 4-2 isto. Da, tako da to mi ima smisla, ali eto on je sad došao na ideju da to pokuša sanirati, da to pokuša stabilizirati, riješiti sa trojicom od traga. I pozivom Hummelsa nazad. Da, i Hummels mi dobro izgleda, stvarno, i raspoložen je. On je izgledao dobro sem kod Kovača, ali... Da, jedino mi to, eto, neštima sad što nisi imao u prijateljskoj utakmici pripremnoj neku reprezentaciju koja naprijed ima ono baš moćne napadače i moćne uigrane sisteme, da malo to staviš pod pritisak, da vidiš kako će to izgleda. A eto na kraju je Danska imala u biti jedan ozbiljan kontranapad i tad su zakasnili, loše reagirali, ali Sané, Zule i Hummels na kraju. U biti nije Hummels, ali Zule je loše odigrao. Više je ono njegov go. Ma da. I možda neka potvrda da on neće biti starter, sigurno. Neće sigurno. Osim ako nekih povreda ne dođe. Neće sigurno, ide to. Ubijeđen sam da idu Rüdiger, Hummels i Ginter. S tim da mi je, kad kreće napad, znači normalno Hummels je glavni, on to započinje i sad vidi nešto protiv Francuskih. Normalno da je Francuska spremna na to. Kad pritisnu Hummelsa, ok, i Rüdigera pustit će namjerno da ide to na Gintera, da on pokuša voditi loptu. A čak je večeras imao par nesigurnosti u tome i protiv Latvije, dok sam gledao. Tako da će to biti pomalo problematično, ali eto tu je, spuštat će se i Kroos i tako da ono... I Kimmich, da. Još jednu situaciju zanimljivu što sam vidio baš eto, kad Gintera spominjem. Pa možda i
4, 5, 6 puta da je bila situacija kad Ginter skroz prolazi gore kao štoper na desno, na krilo skroz do kornera, a Kimmich ulazi u sredinu. Tako da mi to bila zanimljiva rotacija i očito nije bezvezna, to je nešto što planiraju koristiti. Isto tako u drugom poluvremenu koliko je Hummels bio u protivničkom 16-tercu, to je nevjerojatno. Pa rekli smo upravo, to je sada kvalitete protivnika i do samog rezultata na poluvremenu i jedino što mene malo plaši kad si već spomenuo to Hummelsovo iznošenje lopte, on ako pogriješi to je sigurno pola gola i za Francusku i za Portugal, jer on više zaista nije toliko ni agilan, ni pokretan, ni brz koliko je bio prije i jedna greška, još pogotovo sad Benzema igra u špicu, više tu nema Žirua koji će biti na klupi. Tako da jedna greška i opasno se to može kazati. Pa stavit će ga pod pritisak 100%. Kad smo već kod ovih rotacija, isto što mi je zanimljivo bilo u napadu, sjajna stvar, da trojica gore su se nenormalno puno mijenjali pozicije, bili leteći, praktično bez fiksne pozicije da su igrali Havertz, Miller, Gnabry, baš je bilo rotiranje, mislim da se ovima iz Latvije još vrti u glavi. To je u suštini glavna specijalnost i Havertza i Millera. Havertz je Leverkusenu znao igrati na poziciji napadača i centralnog i ofanzivnog veznog poziciji desnog krila. To i sad Tuchel sa njim radi u Chelsea-u. Miller poznato već svima, dok i Gnabry isto može igrati na poziciji napadača i na oba krila i na poziciji desetke, tako da zaista polivalentan napad i to može biti velika prednost. Tajno oružje za Euro. Da, definitivno. Dobra stvar. Šta sam htio reći? Malo sam gledao komplet, otprilike najviše za prvih 11. U biti cijela sezona koliko ko dolazi umoran u njemačku reprezentaciju. Jer evo, glavna je stvar ove sezone, jer je cijela zbog korone bila kakva je bila, dosta odigranih utakmica u kratkom periodu i sve to što s tim dolazi, povrede i svašta drugačije pripreme, drugačiji trening procesi. Baš sam zbog toga malo gledao koliko su njemački igrači odigrali u klubovima ovu sezonu, utakmica, koliko minuta i nekako mi opći dojam da u biti, pa možda osim Krosa i ko je još Gindogan, osim njih dvojice mislim da nema neko pretjerano da se može reći da je odigrao puno minuta. Nisu ni ovi nešto pretjerano puno jer Gindogan je odigrao 46 utakmica, Kroos 50-ak, Hummels 48, a kad se sjetimo 2018. da je Rakitić u Barceloni i za hrvatsku reprezentaciju igrao preko 70 utakmica, opet bio na top nivou, ne treba ni to nešto pretjerano značiti, ali s druge strane, pogotovo Bayernovih igrača koji čine najviše njemačku reprezentaciju, nije niko previše odigrao utakmica, ni previše minuta, plus... Najviše smo povrede i korona, Miller koji je bio zaražen mjesec dana, Kimmich skoro 2 mjeseca, Vani Gorecka sad povrijeđen, Gnabry pola sezone, korona, tako da jesu igrali puno, ali i korona i povrede su dosta remetili. Ali nije niko previše opterećen, tako da tu što se tiče neke svježine, isto Njemačka nema čega da se plaši, iako morate ubiti cijelu grupnu fazu odigrati na najjačem mogućem da bi uopće prošao dalje, bez kalkulacija, ali opet ne plašim se te neke, pogotovo Ridiger, odigrao je 34 samo utakmice. Tek sad u drugom dijelu sezone. Tek sad u drugom dijelu. Ovi Bayernovi su svi imali čak i dobar raspored i znaš da je Bundesliga imala ipak i onu drugačiju pauzu, čak su imali ovu međupauzu malu u maju kad su po 2 sedmice. Da, sve to puno znači, dok su ovi ostali bili po drugačijim opterećenjima. Tako da s te strane isto mi je jako pozitivno. Mislim da na svježinu će moći dosta toga odigrati, neće se osjetiti neki umor od protekle sezone u njemačkoj reprezentaciji, bar ne bi trebalo, po meni. Da, slažem se. Šta smo još imali spomenuti? Gorecke, znači, definitivno nema protiv Francuske. Sigurno, zato što i sam Lev je rekao da će mu trebati još par dana, mislim on će doputovati sa timom, ali će mu trebati
2-3 dana započne timske treninge, pošto on do sada sve radio individualno, tako da sigurno će bar tu utakmicu propustiti, dok narednu isto sumnjam da će od samog starta biti tu, jer ni igrao ni ove pripremne, niti će igrati sa Francuskom, tako da tek možda ta zadnja sa Mađarskom bude u kojoj će igrati svih 90 minuta. Da, što se tiče Kimiha, znači na treningu je isto vježbao na desnom beku, to su ovi upratili i evo igrao je i protiv Latvije cijelu utakmicu beka, tako da ne znam, Gindogan i Kroos u sredini su mi dobro izgledali protiv Latvije, tako da šta misliš, je li imamo tu već iskristalizirano njih dvojicu u sredini, a Kimih ide na desnog beka? To smo rekli u prošlom podcastu da je sam Lev rekao za Bild još u aprilu da želi što više Bayernovih igrača u startnih 11, a to znači da će sigurno Kimih igrati desnog beka jer ne želi da izgubi ni Kroosa ni Gindogana kao startera u sredini i mislim Kimih i one 2 sezone kao desni bek je bio najbolji u svijetu uz Arnolda sigurno, možda čak i bolji od neka sa druga tema, tako da to je sigurica, pošto Klosterman nije baš toliko dobar kao što svi misle na toj poziciji, drugog boljeg desnog beka nemaju i nemaš ništa. Pa da, u biti to je dobra opcija i tako treba i napraviti. Ne znam, hoćemo spomenuti onda otprilike nekih prvih 11, šta ti misliš ko bi mogao protiv Francuske, kako bi to moglo izgledati? Neuer na golu sigurno, u odbrani kao i Ridiger, Hummels i Ginter i sad desno Kimih, lijevo Robin Gosens. Da, u biti to je... dobar u informacijama sa 3 nazad, veza Kroos i Gindogan kao 2 centralna vezna i u napadu ajde imat ćemo Muda i reći Havertz desno krilo, Miller špic i lijevog napada. Da, pa otprilike koji početna večeras. Iako bi ja više volio Wernera u špicu, a desno Millera, ali to je sad neka druga tema. Da, to bi bilo to otprilike. Vjerojatno, ne znam, 90-95% da bi to moglo biti tako. Jedino što ostaje taj desno i da baš u biti Havertz i Sané, ne znam da li će Lev ipak dati priliku Saneu iz straha da ga ne ubije s tim sad ako ga još posadi na klupu, pas će mu skroz i još više i moral i samopouzdanje, tako da ne znam, ali to mi je jedini upitnik. Jedina misterija, da. Dobro, evo, to bi onda bilo to što se tiče ove teme. Njemačke repke pred otvaranje Eura, znači 2 pripremne su iza, samo još treba dodati da je ovo znači 7. veliki i posljednji turnir Joakima Leva i na Europskom prvenstvu je do sad uvijek dolazio do polufinala i sad ćemo vidjeti dokle će ovog puta dogurati, da li ide do kraja. Do prošlog svjetskog je dolazio do polufinala i onda fijasko. Pa onda ide do kraja, sad ide do kraja. Pa da, što da ne. Ako prođu u grupnu fazu dosta. A vidi nešto, sad isto na ovu Njemačku niko ne računa. Ok, 4. su favoriti Eura, znači Francuska ide pa Engleska, pa Belgija, pa Njemačka, ja mislim. Pa čak i Portugala mislim da je prije Njemačke. Eto, skroz su u biti na nekoj, na margini, tako da šta ti treba bolje? Možda radi isto kao i omladinci, niko ne računa, ali vidjet ćemo. Upravo to. Ok, ništa, idemo na treću temu, da ne duljimo puno, znači rekli smo se osvrnuti sad na sve Bayernove reprezentativce u njihovim reprezentacijama, pa onda najbolje je bilo da počnemo od Francuza jer ih ima najviše. Pa u Njemcima smo već sve rekli, Bayernovim, tako dajmo Francuzima, kad ih je već. Koliko znaš za Hernandeza, ima neku ozljedu, šta se s njim dešava u biti, to nisam upratio. Evo večeras je veoma pouzani RMC Sport francuski izbacio da mu nije ništa i da će već sutra igrati, mi snimamo dan prije te utakmice, da će već sutra igrati utakmicu za Francusku od samog starta, tako da bit će on dobar, vidio je protiv Pariza, igrao je sa jako povrijeđenim rebrom i odigrao je vrhunski, zaista pokazao da je svjetska klasa
tako da igraće on i bez jedne noge ako treba. Ali ovako je zdrav, ali ovako je fit, tako se nalazi. Da, to je onda bila neka patka. Nisam dobro upratio pa sam pomisleno ne je valjda opet neku ozljedu pokupio. U biti on u Francuskoj igra isključivo, ali većinom lijevog beka. Pa on je na tu poziciju, ali ne, upao čak na to prošlo svjetsko slučajno, jer je Benjamin Mendy bio povrijeđen čitavu sezonu, na kraju se i CDB povrijedio, pa i Dijen je nešto bio povrijeđen i odigra to svjetsko maestralno i to ga je prodalo u Bayern i njega i Pavara, tako da mnogi se pitaju zašto ne zove Teo Hernandeza. Teo možda jest ofanzivno bolji igrač, ali znamo koliko Deschamps gleda na tu odbranu i Lukas. Koliko je njegov brat bolji u ofanzivi, toliko ovaj bolji u defanzivi. Jednostavno zavisi ko šta više preferira. Ja bi lično da sam Deschamps Lukasa na štopera, ali evo Tea. No i ovako isto ispada dobro, on je pokazao i u Bayern ove sezone da može igrati na poziciji lijevog beka jednako dobro kao i štopera i bit će on tu dobar. Pa ovo što Francuzi igraju u biti najvažnija im je prije svega defanzivna čvrstoća, a ostalo gore ne sekiraju se puno, znaju da će tom ubojitom tranzicijom napraviti nešto. Ma samo izbiješ Mbappeu i Benzema sad i... Vrlo jednostavno. Tako da onda Hernandeza očekujemo protiv Njemačke. 100%, ako ne bude opet neka povreda. Da, jer na štoperu biti toliko ima Francuska tih štopera da više ne zna koga bi postavili. Da nisu ni Upamecana mogli zvati, ali dobro. Da. A igrao je Upamecano za U21, jel tako? Igrao je, ali nije on Deschamps jednostavno u Francuskoj takav sistem da idu jednostavno step by step. Žele da se baš afirmiše prvo za mladince, pa onda tek poslije kao senior, kao na primjer Kimpembe, koji prošlo svjetsko nije igrao uopšte, što je svima bilo čudno, evo ga sad je tu, tako da imaju Francuzi veoma jasni sistem i ništa ne idu. Pavard, desni, ili? Pa sigurno, mislim, nema ko drugi, iskreno, I on isto na to prošlo svjetsko upao, zato što je CDB bio povrijeđen i isto je bio veliko iznenađenje, isto se prodao u Bayern zbog tog svjetskog, odigrao jako pristojno, tako da, mislim, Pavar, defanzivno beton, naprijed Ratkapa, sam kad treba udariti iz daljine, što jako radi dobro, tako da... To je nekako o njemu, igrati sigurno ko starter. Uz njih dvojicu, tu je još Coman koji će igrat ovisno o protivniku, bar ja to nekako tako vidim. Kod Comana jako specifična situacija, zato što Deschamps je prošlo svjetsko upravo zbog te defanzive, igra, ako se sjećaš, Matuidija kao lijevo krilo koje ima rolu da pokriva, ne znam šta je tačno sa tim želio, ali upalilo je. I sad se spekuliše da će po toj lijevoj strani igrati ili Tolisso kao taj neki defanzivni vezni na krilnoj poziciji ili Rabiot. Tako da li će Coman biti starter ne znam, ali ako bi došlo do neke promjene filozofije, onda je sigurno on, jer mislim Dembele, kako god talentovan bio, Coman imao dosta bolju individualnu sezonu i ako bude biro između njih dvojice, tu će igrati Coman, ali nekako sam više pristalica da neće mijenjati sistem i da će opet neki veznjak igrati po toj lijevoj strani. A mislim da će, ovisno o protivniku, da će tako to rotirati? Ma možda, ali vidio si prošlo svjetsko Matuidi, skoro svaka utakmica kao lijevo krilo i upalilo je. Po meni je sam poziv Tolisso za ovo Euro, baš iznenađenje, šok, apsolutno. U biti čovjek se vratio puno prije nego što se očekivalo, uopšte nije se trebalo vratiti. Ali zato mislim samo gola Atletico Madridu i Chelsea u revanšu osmine finala Lige šampiona zaista ništa nije uradio. Ma da. Po meni najgori igrač Bayerna u Sara ove sezone koji gleda čuda isto Francuz. Ne znam, nekako od one ACL povrede protiv Leverkusena u trećem kolu prije 2 sezone, jako dobro sjećam te utakmice, više nije isti. Ali evo ga na popisu je Francuske koja ima u biti... Mislim, znaš kako evo i neka asocijacija sa reprezentacijom Hrvatske, što Zlatko Dalić kaže, u reprezentaciju je teško ući, a još teže izaći iz nje i nekako svi furaju tu atmosferu i zbog toga on stalno zove Milana Badelja koji nikad ne igra u klupskom fudbalu, tako i ova isto zove Tolisso jer je bio član tog svjetskog prvenstva i nekako žele da naprave tu dobru koheziju i atmosferu
i to neko drugarstvo koje su imali na prošlom svjetskom prvenstvu. A da, ba, ajde, donekle sad mogu i razumjeti, pošto je 26 moguće pozvati igrača, ali opet... Da jedan Kusima da jedna War ne upadne, a to li so upadne bume. Da, i upravo to, Francuska koja toliko ima najveći bazen u biti igrača, talenata, da više ne znaš koga bi pozvao, onda to liso, je loša sezona do povrede, od povrede pa na vamo, nije se stigao još ni kako treba ni vratit i sad ti njeg pozoveš za jedan veliki turnir, baš je iznenađenje, mislim super, dobra stvar, ali zbog njega, ali baš je to jedan od najvećih iznenađenja. Ništa lično protiv njega, ali... Ma da, definitivno. Tako da, Francuzi, znači prvi favoriti. Sigurno, iako prošlo svjetsko prvenstvo nekako ljudi imaju amneziju prilikom tog memorisanja kako neko šta osvoji. Oni su prošlo svjetsko prvenstvo igrali kriminalno, sve jednu utakmicu, pogotovo u grupnoj fazi, i protiv Australije i protiv Danske, i protiv Perua isto, promašli ovi penal na 1-0. Zaista nisu nešto pretjerano dobro igrali, pratila ih je ta neka sreća koju nisu imali na prošlom evropskom i na onom svjetskom u Brazilu. Sad su pozvali Benzemu, koliko je to pametno, ja ne znam. Benzema je zaista odigrao sezonu karijere, ali nekako spekuliše se da i dalje ima tih nekih loših odnosa s nekim ljudima u savezu, ali zaista ne pozvati Karima Benzemu na prošlo svjetsko prvenstvo je po meni bio skandal, jer takav igrač da nema u svom CV-u jedno svjetsko prvenstvo, to je velika žalost i grijeh za fudbal, ali evo sad je tu, tako da njegov poziv može biti dvosjekli mač, ali ja mislim da će ipak prevagnuti na onu dobru stranu, jer samo sam misli Benzema i Mbappe i to dovoljno. Da, čovjek godinama igra na elitnoj razini, stvarno je neupitan kvalitet, ali eto, zbog toga svega što je bilo, da ne spominjemo tih afera i mislim i sad da, i sad da ima nekih u napad, osim Giroua, da još imaš nekog tipa Benzema drugog na taj nivo, možda ne bi ga ni zvali ni sada, ali jednostavno ne možeš si dopustiti sad da ga ne zoveš, a možda si tu na špici u biti i najtanji što se tiče reprezentacije. Ima on tu i Ben Yedera i znamo koliko i Giroud znači za njihovu reprezentaciju, iako ne daje toliko puno golova kao Benzema, ali eto, tog prošlog svjetskog prvenstva Ronaldo otišao iz Reala i Benzema ove 3 sezone igrao senzacionalno. Čak je postigao više golova za Real u ligi nego što je Ronaldo postigao u seriji, tako se neki podatak vidi ako ne računao penale. I to dovoljno govori u kakvoj je on formi. Ja mislim da samo istog razloga ga je pozvao da bude kao neki guilty pleasure za sve navijače Francuske. Ma neupitno, definitivno. Sad kako će suigrači to prihvatiti, vjerujem dobro i vjerujem da je svima to u cilju, samo da svugdje budu što kvalitetniji, da i njega, da smo što jači, da se to da se napadne ta titula i tako da ne vjerujem da kao što neki najavljuju da će to biti debakl s Benzemom unutra radi atmosfere, to mi je malo mi je previše to tako gledati, ali eto. Nekako ljudi traže utjehu kada vide koliko sam zapravo jaki. Da, a vidit ćemo pomalo, da, u pravu si, Francuska ne igra spektakularno, to je Deschamps-ova Francuska koja, što narod kaže, mrlja, ali dobiva sve redom, ide gazi, rezultatom nekako, uvijek zabiju, prođu i tako dalje. Sila su jednostavno, ali možda sad neće ipak... Neće ih niti odoliko dugo pratiti, ako nastave s onakim futbolom kao na prošlom svjetskom prvenstvu. Pa možda već sad bude iznenađenje da Francuska razočara, da ne napravi ništa u biti. Pa jedino ako nastave tu kletvu po znacima navode, iako ovo nije svjetsko prvenstvo, pa teško mogu nastaviti da svaki osvajač svjetskog prvenstva ispadne u grupi nekog narodnog takmičenja, ali mislim jaka je grupa, ali ja ovdje vidim Francuze kao prvi ili kao druge sigurno. Da, ništa, to je bilo to što se tiče Francuza, Bayernovih igrača u francuskoj reprezentaciji. Idemo dalje, tu je još Lewandowski sa Poljskom. Šta tu reći, mislim ja Poljskoj reprezentaciji želim sve najgore zbog onog što su Lewandowskog protiv Andore, iako je dao 2 gola protiv svemoćne Andore, su ga i dalje držali i povrijedio koljeno i to je Bayernu zaista uništilo sezonu.
tako da zaista njima želim apsolutno sve najgore, a ovako što se tiče njihovog kadra, vidi se da je to više nema ni Blaštikovskog, nema ni Pišteka, pa taj Piontek koji je trebao biti taj neki nasljednik se nije baš najbolje proslavio, Zijelinski više nije u onoj formi u kojoj je bio prije 2 sezone, Krihovijak je potpuno spao s mape, Ribus igra ok, Šćešni brani dobro, ali isto kao i sa Slovenijom, ako ti je drugi najbolji, najkvalitetniji fudbaler u ekipi golman, to dovoljno govori o tebi. Oni imaju po meni jako solidnu grupu. Pa to sam baš htio reći, da. Mislim da mogu proći, ali nekako njihov pik je bio na prošlom evropskom prvenstvu gdje su zaista od Portugala ispali na glupost. Svjetsko su kriminalno odigrali, tako da kvalifikacija, zna se ko ih je držao i ko ih dan danas drži i po meni sve to zavisi od Novskog. Ma da, u biti, ja. Njemu će se podrediti i oni, a i protivnici. Tako da, pa dobro, grupa sa Slovačkom, sa Španijom i sa Švedskom, čini se da imaju šanse proći, ali opet s druge strane, ja kad se sjetim kako Švedska igra tvrdo i kako je s njima jako neugodno igrati, opet, ne znam, Slovačka ok, Možda ekipa za natrpavanje, ali ne treba pacijenti. Ma da, na ovakvim turnirima svašta je moguće, ali eto, Lewandowski 118 nastupa ima za Poljsku. I 60 i nešto golova, tako da na prošlom evropskom je dao samo 1 gol i to protiv Portugala, na svjetskom nije dao ni jedan i ja nekako vidim da će sad taj njegov čuveni inat vratiti. Pa možda već 14. onda na otvaranju sa Slovačkom u biti. Pa možda, da, možda bude najbolji strelac evropskog, ko zna. Pa teško. Mislim, takva je grupa, nije sad na ovim takmičenjima, nije kao u Ligi šampiona gdje se mora dati po 15 golova da budeš najbolji. Eto, prošlo evropsko je Griezmann bio najbolji strelac sa 5 ili 6 golova, tako da ne treba tu nešto pretjerano puno golova, opet imaš zaista solidnu grupu gdje Slovacima može dati 2, Šveđanima 1 i Španci, ok, jesu Španci, ali njima nekako možeš utrpati. Tako da i tu je sve otvoreno oko najboljeg strelca. Ali morali bi proći dalje, bar još jedan krug. Ili da u osmini finala bude neka goleada protiv Francuska, izgube 5-2 i onda 2 gola. Da. Idemo dalje, znači ostane nam još koga nismo spomenuli. Gospodin David Alaba koji je službeno od 1. jula fudbaler Real Madrida, ali pošto mi ovo snimamo 7. juna i dalje naš fudbaler, pa ide. Da. A dobro, toliko je godina već tu, tako da bio u Bayernu, tako da moramo ga spomenuti. Malo da ga, pa što se tiče same Austrije, oni su meni uvijek isti. Ne znam, za tebe on su meni godinama potpuno ista reprezentacija koja niti smrdi, niti miriše i koja ima zaista neke kvalitetne fudbalere i mnogo tih nekih starosjedioca od ovih naših Arnautovića, Dragovića, pa do samog tu Alabe, no nekako prošlo evropsko prvenstvo su me zaista razočarali i nekako sam očekivao mnogo više, na kraju su ispali u samoj grupi, na svjetsko nisu ni otišli, ali opet ova njihova sad grupa, na primjer imaju sad i Sabicera i Kalajđića, to su neka nova imena koja su se pojavila odnosno na prošlo evropsko prvenstvo, pa tu je i Lazaro koji je po 150 pozajmica u zadnje 2 godine, ali opet zaista solidan igrač. Hinteregger imao je sezonu karijere prije 2 godine u Frankfurtu, za rijetku stalno gine. Tako da ovako čini se da nisu nešto posebno, ako malo dublje uđem u njihove igrače, fina je to ekipa i mogu oni puno toga, ali se treba dosta poklopiti. Pa solidna jedna reprezentacija stvarno i kad malo pogledaš grupu, kad znaš da Holandija nije baš u neki izrazi, mislim jest favorit, ali nije u nekim bajnim godinama, tu je još Sjeverna Makedonija koja je tu po prvi put i u biti je outsider i Ukrajina koja igra toplo-hladno, koja može koju možeš kao Austrija i razbit, a možeš od nje i izgubiti na strada, tako da po meni Austrija tu ima dobre šanse za proći dalje, a sad za nešto što bi rekli neki... Ovo je Makedonija isto, možda oni tu djeluju kao najslabiji, ali oni će biti najteži protivnik u toj grupi. Pa vidit ćemo, da. Najneugodniji, da. Tako da ima Austrija zaista nekih finih fudbalera najviše iz Bundeslige, ali nekako
nekako ova grupa gdje se nalazi Poljska, da su oni tu rekao prolaze sigurno, dok ovako Ukrajina igra zaista atomski fudbal pod Ševčenkom, Holandija nije bajna, ali na neki individualni kvalitet mogu proći, i Makedonija koja ima energiju, tako da jedna od najtvrđih grupa sigurno. I možda će biti čak i najdosadnijih, najnegledljivijih. Utakmica, ali možda po broju bodova i drami koji ide dalje možda bude najzanimljivije, ali vidjet ćemo. Pored ove grupe smrti sa Francuskom i Portugalom, Njemačkom. Da, do zadnjih minuta. To je to što se tiče ovih na Euru naših reprezentativaca iz Bayerna. Na koncu, znači, 8 ih je u Njemačkoj, ali 3-4 će sigurno igrati sve minute. Francuzi isto i Hernandez i Pavard dosta minuta, vjerojatno i Koman nešto, onda dobro Alaba, ajde, s njim smo se pozdravili, on se vraća u Real. Lewandowski u Poljskoj će sigurno odigrati sve, tako da pripremni period sa Bayernom dolaze sigurno kasnije, dolaze vjerojatno umorniji. Osim ako ne ispadnu u grupi opet, a mislim na Njemci. Da, upravo si to. Ali eto, dosta je tu reprezentativac, tako da će i to dosta odrediti sliku početka sezone Bayernog sljedeće. Zato se možda i nadam, podsvjesno da Poljska ispadne u grupi, da li Eva, da odmori ko čovjek. Pa 13. augusta kreće Bundesliga, a 17. sa Dortmundom Superkup. Superkup, da. Dvije teške utakmice, a treba će tu dosta vremena da se naviknu za Nagelsmana. Apsolutno. Nisu još odredili gdje će biti, u koji kamp idu, ali 2.7. počinju, ne, kad počinju pripreme? 2. ili 3.7. Nagelsman će biti predstavljen i kreću njegovi treninzi tamo u Sabenerstrasseu. A mislim da će i tad nekad na toj konferenciji da će se tad malo bolje znati kud idu u kamp. Da, tako da u biti ovo zašto smo spominjali te naše reprezentativce je zbog toga dosta da koliko će imati odmora i kakvi će se vratiti sa ovog Eura. Nadam se samo da neće biti nekih, ne daj Bože, velikih ozljeda. Toga se i ja plašim, pogotovo jer svi igrači dolaze neki malo više, neki malo manje istrošeni i zaista samo da ne bude nekih ACL-ova i tog ostalog što se dešavalo prije, ali mislim da neće. Zaista na prošlom svjetskom i europskom prvenstvu nije bilo nekih bog zna kakvih velikih povreda i nadamo se da neće biti. Da, jedini je problem što je ova sezona bila takva kakva jest, igrale su se engleske sedmice, srijeda, subota, pa eto zbog toga se najviše općenito neki je narativ da će biti komplet na Euru malo drugačija slika zbog toga i zbog umora i putovanja, pošto je u jednoj grupi gdje se nalazi Italija, odnosno otvarajućoj grupi, idu ovakva putovanja, Rim, Baku. I to Švicarsko je najgore. Ubjedljivo najgore, ali isto najviše će tu, što si ti rekao, istrošenost i umor od leta i ostalo. Tako da to je možda grupa s najvećim potencijalom za i dosadne utakmice, ali i za povrede. Ništa, to bi bilo to onda. Nadam se da smo sve spomenuli, da nismo nešto zaboravili. Istijeli smo do kraja opet, što kaže na svakom podcastu. Pa mislim nekako mi za ovo europsko prvenstvo nemam neki osjećaj hype, iako se publika vraća, jer mislim da nas je ova sezona i nas fanatike zaista izmorila i udavila od ovolikog fudbala i svega i da će nam dobro doći mali ovaj predah koji dolazi nakon europskog prvenstva, čeka nas prelazni rok i onako nadam se zaista dobrom i kvalitetnom europskom prvenstvu, ali ne očekujem sad ništa spektakularno zbog ovih svih faktora koje smo naveli. Da, ništa onda, to bi bilo to za ovo 10. izdanje. Kad snimamo sljedeće? Jest, ljubilarno, to se ne smije propustiti. Kad snimamo i šta snimamo sljedeće? Pa treba sigurno Njemačku, sad ne znam da li ćemo snimati odmah dan nakon utakmice, ja sam nekako više da kada prođe ta grupna faza, da taj nju obradimo. Da ja bi oko Njemačke čekao da odigraju sve 3 utakmice i da tek onda o njoj pravimo temu. Onda da, grupnu fazu, onda posebno radimo. A ako se dese neki transferi kao i prošli video s Omarom Richardsom, bit će detaljna analiza.
ali ako ih bude, a ja nekako mislim da neće po ovim svim vijestima. Ako pratite našu stranicu FC Bayer Balkan Fans, zato ću vam pričam. Da, ništa, onda to bi bilo to za ovaj put, za ovo jubilarno 10. izdanje. Pratite nas, subscribeajte, šerajte, sve radite šta može nam pomoći da se širi podcast dalje, da napredujemo dalje. I hvala vam puno na prethodna 2 specijalna podcasta, 800 i 900 pregleda za nas. Sad mislim ovako nismo nešto toliko u velikom budžetu kao neki ostali veći podcasti, ali evo, prošli skoro 1000 pregleda. Da. Zaista, srce nam je puno. Za početak, da, odlične brojke. Hvala svima, hvala na slušanju, hvala tebi kolega i evo, to je bilo sve. Puno pozdrava svima, što kažu naši komentatori. Hvala na pažnji, doviđenja.